Yesu ashimwe cyane ndabaramukije nitwa Nathalie Nyamoya nashaka rero tubandanye kwisuje tweko turavuga yerekeye la patience kuko ni ikintu dukeneye gutahura twaratanze definition quand même ya la patience cyane aussi des promesses kugira umuntu atandukanye ivyifuzo by'abana b'abantu n'icimana yifuza vy'ukuri. Rero nkuko nene nabivuze ubuheruka nashaka Olivier peut-être du partager ico yumvira kuri rya jambo muri Yakobo igice ca mbere kuva ku murongo wa 2 aho batubwire yuko quand même ingorane canke intambara canke ama épreuve en fait aza kudufasha umuntu ariko aratwumviriza umuntu yahawa d'abord hagwa muri piège kuyaza ngo tout est parfait pas du tout ni révélation tubaganiriza twazikuye muri imperfection twazikuye mu kubomana twazikuye mu kubabazanya ariko aho tuvuga tuti Imana riga ntabara reflex twakoze ni nk'iya Yakobo igihe atsindwa n'Imana avuga ati rega utampezagiye je ne veux pas te laisser aller. C'est la première chose nibaza nico cadutabaye umwe wese kugatwe kiyo avuga ati hari byinshi numvise muganga nshaka kuzamana wowe nyene unyibwirira ubwawe. Rero je sais pas sinzi icuci yumvira ko yo passage muri Jacques chapitre 1 kuva kuri verset 2. Imana ishimwe cyane ndashobora kuyisoma ndafise ngaha Bibiliya Kirundi ngo mwiyumvire ko ari byo kunezererwa gose bene data nimwagwa mu bibagerageza. Bibiliya ngaho bivuga mu bibagerageza umenga ni tentation mugabo muri Bibiliya Gifaransa toutes sortes d'épreuves urumva ni épreuve ngo bitari bimwe mumenye yuko ibigeze ukwizera kwanyu bitera ukwihangana. Urumva ayo ma épreuve duhura nayo adutera kwihangana. Imana ishimwe cyane kuko iyo turiko turavuga ikintu cyo kwihangana imbere yuko maruka kuri versire hepfo hariyo situation abantu muri ko muranyumviriza mumaze gucamwo igihe mwayacamwo ubwa mbere mwaragerageje strategy mwaragerageje amaprincipe mwize mu bitabo mwaragerageje ibintu bitandukanye mwaragerageje ivyo vyose mwagerageje mwabaye nka wa mugore Nathalie yavuze muri audio yeruka ariko aravuga yamaze imyaka 12 yaragerageje mu baganga bose yaragitarataje hirya no hino gushika naho ahereza ubutunzi bwiwe. Rero no mu buzima bwacu erega hajya nituza kwa Yesu kuko tumukunze gose nuko ibindi biba byanse vyose biba byadukubise hasi urumva niho tugaruka rero kwa Yesu. Rero aravuga mwibuke la patience c'est l'attitude plus que le fait d'attendre. Donc iyo tuvuga kwihangana ni inyifato kurusha le seul fait yo kurindira sivyo. Rero bakaca bavuga nga mu considérer ayo ma épreuve yose muhura nayo comme un sujet de joie complète. Donc mu biryoherwe cyane Imana ishimwe cyane. Donc ugiye kuraba iyo turiko turavuga ngo épreuve zigiriki ziremba muri twebwe ukwihangana. Erega bene data kwihangana burya haba hagiyemo akantu kugupfa. Kuko Yesu aravuga ugomba kunkurikira niyihebe chaque jour akwiriye gupfa yikorera umusaraba wiwe. Iyo tuvuze nk'umuntu yapfuye kenshi barabaza ngo yishwe niki. Rero izo épreuve n'amayerema aza katwica. Iyo ndiko ndavuga kutwica hari gishobora kuvuga uti Olivier nawe yarabaye mucishwayi yarashishwe niki. Iyo ndiko ndavuga ivyo vyerekeranye no gupfa ndiko ndavuga kameremere la chair lego nico. Rero les épreuves ziraza rimwe na rimwe ukagwana ukagerageza ariko iyo ushitse ngaho épreuve bukira gushira ahantu ukavuga uti aha hantu je peux pas m'en sortir sans Jésus. Hama mu nyuma Bibiliya ikacivuga ubandanije ku murongo wa 4 ngo ari kukwihangana gukwiye guhingura igikorwa cyako ngo mubone gutungana rwose muhinguwe. Urumva muri iyo moma ya patience hariyo œuvre Imana ibirika irakora muri twebwe. Nico gituma sinzi ko birabashikira je birakunda kunshikira Nathalie ndazi ko tukunda kubivugana tukavuga tuti Imana nuhabwe icubahiro kwiki kintu utakidushikanyemo ya 2 ans utakidushikayemo haraheze umwaka. Mana nuhabwe icubahiro kubona iyi miryango bayuguriye muri iki gihe nushimwe. Nukuvuga hariyo ikintu muri izo épreuve wabamwe mugabo wibuki ya 2 ans nta ntambara utakoze kugira ubivemwo nta kintu utakoze kugira ngo ushike aho ugeze uyu munsi. Rero paraporo yiki
ka pratique kuri Pawulo mu cete cya kabiri cy'Abikorino ikigabane cya 12 ugiye kuraba Bibiliya iratubwira Pawulo aravuga ku murongo w'umunani 2 Corinthiens chapitre 12 verset 8 ngo 3 fois j'ai prié le Seigneur de l'éloigner de moi et il m'a dit ma grâce te suffit car ma puissance s'accomplit dans la faiblesse. Umve ngo je me glorifierai donc bien plus volontiers de mes faiblesses afin que la puissance de Christ repose sur moi. Imana ishimwe cyane. Donc Pawulo aravuga ati narasenze inshuro 3 donc naragombye kubivamo nk'uko nawe uyu munsi hari ibintu uri kurasengera ngo biveho ngo bigende ngo bive mu nzira ariko Pawulo ngaha urumva Imana imwishe nko kuri cya kintu twavuga kuri audio ya la fois passée. Car vous avez besoin de persévérance, afin qu'après avoir accompli la volonté de Dieu, vous obteniez ce qui vous est promis. Donc, la volonté de Dieu pour Paul, si uko yamukura muri ivyo yariko arasaba kuvamo, ariko nuko anezererwa muri situation arimwo. Pawulo acavuga revelation nahakuye umve igikorwa ciza patience yakoze muri jewe karagitere yahinduye muri jewe nuko ubunye ndyoherwa muri faiblesse. Rero paraporo y'ikintu Natali yavuze iyo Natali na mama bari mu bantu ba mbere nuvuga bandestabilize iyo bamerewe nabi. Rero je nk'umwana w'umuntu abakunda ngerageza kuraba ico nokora kugira ndabakure muri iyo humeur mbi ico kintu kibababaje numve yuko nugikemura ariko hari ivyo nasanze ntashobora gukemura bene data nukuri hari ivyo namenye ko ari limite zanje ndibuka rafuwa pase Natali sinzi ikintu cari cyamuvangiye ababaye gose munyumvirize neza ntiyari jewe yaramerewe nabi ikintu cyose sinzi ndibuka Joyce Bayane wigeze kuvuga ngo hari igihe uca ahantu urungurirwa wumva umerewe nabi n'ubukuzaniye ijambo wavuze ari kwibukije ukamenga araguprovotse urumva ndibuka ntange kumubwira amajambo ngo rivye ngo nundekeje n'Imana ngo hadiko nanyinyurana nayo urumva ndibuka ko nagiye mu gikoni hamashitseyo nza numva ijwi rimbwira ngo rivye ngo none uza kuryoherwa Natali iyo yumera arimwo ayivuyemo ngo none ntiwumva yuko Satani azoba gutwaye umunezero naguhaye carangura gushimira Imana ndagushimira yumera arimwo ndagushimira ivyo arimwo tout concourt au bien de ceux qui aiment Dieu. Mana ndagushima bene data ndibuka nta masanga yaheze Natali mbona yabaye undi muntu ariko navyiranze konte nteba kuko je nari namaze kubohoka hari igihe situation turimwe twafekta tugasenga ngo Imana ihindura ibintu ofo ari twe turemvye nayo Imana ikiruka hose kuru yacu kurusha hose kuri ya situation. Amen. Sinzi ico ukivuga en fait bivuze neza cyane kuko ikintu twashaka aussi kuvuga il faut ko tutagwa muri piège yo kuremesha charnellement oya ngo tout est toujours beau non ya toujours hariho intambara yo kwizera hari intambara yo kuguma muri iryo jambo Imana yaguhaye. Donc rero en d'autres termes hariho comment dire harama inconvénient à la patience kuko c'est attendre avec une bonne attitude mbwa bisigura yuko atari uri kurarongora ubuzima bwawe parce que ntushobora kuba patient. La patience bisigura yuko bakwatse ubutware batwatse ubutegetsi bakwatse ubushobozi wari ufise hamwe ubuje kurindira urarindirizwa ku nguvu nkuko Olivier yivuze unukurindirizwa ku nguvu anatanda ko peut-être ico wari wifuza cyo wari kurabona gishika. Donc tu n'es plus capable de diriger. Et aussi ucubiga ko accepter une réalité que tu n'as pas choisie. Ukwizera su kwa mubone mwe wifuza ariko nuko accepter que même la réalité uri kurimwo utarashikamwo udafisemo ubushobozi na autorité uvuga uti Imana ndabirimwo mugabo mfise ivyizigiro ko bizohina. Donc ça c'est vrai nabamwa ni inconvénient abantu benshi bari conscient yavyo kandi baba baza au niveau de la chair hamuvuga uti none nzobigenza gute nzobigira gute mugabo l'avantage iyo bonne attitude ako kantu kongerejeko non seulement attendre mais attendre avec une bonne attitude nuko ubuzi ko Imana iri au contrôle ko ntushobora kuryohererwa situation igoye ata confiance quand même uzi yuko uzohindurwa so umeze nabi bisigura yuko utari confiant
mu mana jewe icyo kintu yarakibonye naciye niga kwidiagnostika kwitora ikosa para kwivura kubona aho ndemvye iyo maze gutangura gutiriganya iyo numva merewe nabi iyo numva umenga je commence à perdre patience bisigura Nathalie tu ne me fais pas confiance donc aho niho nshobora nkwiruka kwa papa Imana mbabarire vraiment sindabibona sindavyumva sindakubona sindagutahura kandi faut être vrai avec Dieu mana ntabaro numura amaso kugira nshobore kubona ibintu bimwe bimwe. Et puis la grâce aussi nkuko Olivier kivuze yimanifesta toujours dans les faiblesses ubuntu bw'Imana buzokwama bwimanifesta dans les faiblesses. Hari umupasteur nkunda cyane mu yarapfuye aravuga ngo je vais peut-être vous choquer ariko sishaka kubashoka ko mutengo niyo ushaka kumenya Imana urayisaba une bonne dose de souffrance kuberiki la souffrance irakulimita ibintu byose bibi bibabaje vyakubabaje byakweretse tes limites tes incapacités ntushobora ngo Yesu a pris l'obéissance par les choses qu'il a souffert icyo kintu turanga kucumva hari umuntu rero yambaje ngo none natene unere ko mbabaye ndindiriye sinabona nje nta muti mfiso nta paracetamol mugabo iconze nuko nuhagarare mu ijambo mugabo hari ikintu moi que j'ai découvert no avamwana récemment vraiment cekeye gushima nukuri kibanza cyo gushima catumye nibiraza nuhavuga nti ni nk'amavuta atuma kwa kwizera kwanje kurema sikari gihe Olivier arabizi hari amadosiye amamvuga nti ndabivuyemo vraiment hamwe wumva nk'igeja muri Yakobo igice ca mbere wumva umenga utegezo kujyuma kugumako nkumva naho yaje ndabivuyemo Olivier ndabivuyemo nibikunda bazi mwanya ndindiriye et c'est vrai ukoresheje ubwenge bw'umwana w'umuntu moi je suis d'une nature très impatiente jewe vraiment par rapport ndabizi yo n'intege nke namambwira n'abantu ati je ndabasabye muze muransengera mugabo mukonsengera cyangwa mukunkiza izo ngwara Imana incisha mu épreuve pour que réellement ico yabitse muri jewe kije habona. Donc l'une des choses que j'ai découvert récemment ni kibanza cyo gushima Mana ndagushima kuri intege nke yanje kuko nzi yuko uzoyinkuramo ndafise ivyizigiro kuko nduwawe ko kandi uri papa wanje naho nopfa nkaraza ruzonzura ndafise cette assurance bikorohereza bicu bituma woroha mu mutima wa papa hatwa meme bigatuma woroha paraporo y'umugabo wawe bigatuma ugira ivyizigiro no kubana bawe bavuga ati Imana ndafise ivyizigiro yuko naho atarakumenya kwijambo ryawe rivuga ngo ntuzompeba ko inzu yandi izokonoha je sais que tu vas être avec moi ukumva ruhutse ntangura gushima ico kintu vraiment narabonye ikibanza cyo gushima cyo guhagarara muri iyo promesse y'Imana sinzi cyo kongera. Merci ico cyo gushima tuzofata umwanya naco tukivuge ko kuko ni ikintu ca revolution kiriko kira revolutiona n'ubuzima bwacu ariko kuri ico kintu turiko turavuga turacari muri ca kibazo nyene ni attitude nogira anatanda yuko uwundi ashikaho ngeze abitahura nk'uko ndavyumva canke kandi n'abavuga bati anatanda yuko ashikaha nuko wewe wumva yuko uri muri standard Imana kumva uri kugombamo wumva yuko uwundi atarahashika uwundi ataravyumva ndibuka nk'abantu bafite abana batoyi murazi yuko ubu tugeze muri saison mu gihe aho muri televiziyo tubona ba super hero tubona ba Spiderman ba Superman n'abandi natari hariya rimwe na rimwe mbaza ati none we niyihe pouvoir niyihe puissance wumva wokendera kuronka rimwe na rimwe nkavuga noronkiyi ariko kuri uyu mugoroba turiko turavugana numvise umenga hariyo pouvoir Imana yaduhaye ikomeye Pawulo avuga ngo azohora yirata avuga ngo kugira intege nke bisigura iki gutahura tes limites. Donc acavuga ati numva yuko umenga noryoherwa plus ico nshobora ico nohindura ariko Pawulo aravuga naratahuye isokre natahuye c'est quand je suis faible que je suis fort cange ni mu gihe ndi mu ntege nke yuko la toute puissance de Dieu iri available iri disponible. Imana ishimwe cyane nico gituma rero nagomba kukubwira wewe uriko uranyumviriza wumva yuko uri muri dimanche ugeze ahantu vyakunaniye guhindura umwana guhindura umugore umve uri mu kibanza cyiza cyane Imana igugombamo. Ubwa mbere Pawulo aravuga je me réjouirai donc volontiers urumva nzonezerererwa intege nke zanje. Nagomba kukubwira wewe wabajije ico kibazo umve si wowe wenyene ni benshi mubaza ico kibazo umve Imana irakubwiye ngo
ryoherwa kuko uri mu kibanza cyo ikibanza cya limite ikibanza wumva yuko uti ibi ntabyo nshobora imana ishimwe cyane iyo ushitse ngaho imana iragushikanaho mutangura guserebra vos différences imana ishimwe cyane kuko kenshi tugomba guhindura umuntu urabona ko bavuga ngo imana yaremye umuntu mu ishusho ryayo hari igihe ugomba yuko umugore wawe cyangwa umugabo wawe umurema mu ishusho yawe umve imana yamuguhaye nk'umufasha imana yamuguhaye nk'umugisha mbega mwoba babiri bameze kumwe hari umuntu yigeze kuvuga ngo nimba ugomba yuko uri hafi yawe yiyumvira nkawe avuga nkawe amera nkawe ngo ni uko umwe muri mwebwe adakenewe imana ishimwe no mu rugo ni uko nimba ugomba ko byose mubyumva kumwe mu bitahura hari amadesiziyo hari amaorientasiyo of course ariko ndagomba kukubwira uruhuke ugirire confiance yesu icyo akubwira nko muri bwa bugeni bw'ikana ugikore imana ishimwe cyane hamba point ya nyuma nagomba kuvuga mose afise imyaka 40 yumvise yuko umuhamagaro uri kurabira muri we wo kubohora abanyisirayeli yowukora atangura kwica bamwe yica umwe yumva yuko agira libere mu nyuma biramwankira bimukubita hasi akatovenza yananiwe imana iramugendera iti rero ubusubirayo atoya amara wabuze kuza nk'ibishobora atoye ubu rero ngomba kugenda arije nk'ibishobora nawe agomba kwentervena ufise 80 ndakunda ijambo reka ndarihereza ko imbere yuko mpana atari umengani muri Genèse nimba ntihenze chapitre 17 ou 19 sinibuka hinga ndaharabe neza kugira mushobore kuhasoma hinga natarayinsomere. Lorsqu'Abraham fut âgé de 99 ans, l'Éternel apparut à Abraham et lui dit: Je suis le Dieu Tout-Puissant, marche devant ma face et sois intègre. Ugiye kuraba muri Bibiliya usomye neza igihe Imana yamubwira ngo ave mu gihugu cya se na nyina yari afise imyaka umenga 75 ariko afise imyaka 75 imyaka 85 nta Imana yamwiyeretse nka Dieu Tout-Puissant El Shaddai akwije 99 hamwe page ya nyuma bayiturunye Imana ikiraza iti rero ndagomba kukumenyesha yuko ivyerekeranye isezerano naguhaye it's all about me ni jewe nzobishitsa nawe muri iyo situation wumva yuko byananiye kuhindura umugore wawe umugabo wawe ugeze muri 99 Yesu agomba kukwereka nka El Shaddai ushobora vyose. Amen, amen, amen. En fait iki kintu Olivier yavuze cerekeye le super pouvoir de la faiblesse. Notre super pouvoir devant Dieu, c'est notre faiblesse. Nashaka guhereza ku gice kiri muri itanguriro, donc Genèse chapitre 32 verset 24, ni passage nkunda gose aho Yakobo yagwana n'Imana. Mugabo rero mu kugwana n'Imana, Imana iramutsinda. Imana imaze kumutsinda, umurongo yakora arasaba abambe ati nutezo kumezagira mugabo umurongo wa 28 donc Genèse 32 28 bavuga bati donc 27 il avuga ngo il lui dit quel est ton nom, il répondit Jacob. Il dit encore ton nom ne sera plus Jacob mais tu seras appelé Israël car tu as lutté avec Dieu et avec des hommes et tu as été vainqueur. Harimo contradiction bene data ushobora kugwana n'Imana ugatsindwa ugayitsinda gute ko nawe utsinda n'Imana mugabo muri ako kanya yarahaje kuba kawo. La meilleure façon yo gukora kw'Imana cyangwa kutusha le cœur de Dieu c'est d'être conscient kuri kawo yaje gusaba ngo Imana une bénédiction kuko yarazi ko ari muri malédiction yaje kuyirondera Imana mpindurira izina ryanje ko ndabona intege nke zanje kuko ubwa mbere yari umucuye yaramubire yaricishirize hashaka akamaze guhura n'Imana arabona amalimite ariko mu kubona marimete Imana ishimwe turatsinze utsinda Imana igihe cyose uzwereka marimete yawe no parce que uzi gusenga ucanka uzura umupfaso no mushinga nta juste parce que tu es conscient de tes limites. Rero kuri uno munsi nashaka vraiment tugumane iryo jambo mumenye que votre super pouvoir c'est votre faiblesse. Mugira umunsi mwiza Imana ibahezagire. Amen.